Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Imbag nga rabi tayo kakapsat. Makipagtakder kayo nga rod kada kami. Uray da kayo, nga agbibuya kada kami, kablaawan da kayo. Tas idadaan kayo ng mga makikadwa kada kami habang agkan-kan tatayo ti pagdayaw kinapo Diyos kakapsat. Hallelujah. Kantaan tayo man dayay, oh I love you Jesus. Ayatek ni Jesus, ayatek ni Jesus, ayatek ni Jesus, gamutain na yan na. Maminsan tayo kakapsat. Hallelujah, hallelujah. Ayatek ni Jesus, ayatek ni Jesus, ayatek ni Jesus, kapuday na yan na. Hallelujah. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because He first loved me. Maminsan tayo kakapsat. Hallelujah. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because He first loved me. Hallelujah. Kararag tayo kakapsat. Itamad tayo nga ron, nagiti matnata tayo ti Apo kakabsat. Dumog tayo, madaydayaw ka Apo, madaydayaw ka, madaydayaw tinapatigunan nga nagan mo Apo Diyos. Apo, maminsan mananapo nga giyaman kami, tida ito nga rabii, Apo Diyos. Hallelujah, tapod nula unay Apo. Nakaimpag ka, kadagiti biyag mi Apo Diyos, tauri pa tatay bigat. Apo Diyos, kinadwaan na kami, kat nabalay dayto nga narabit mi nga pagdayaw ken ka, kat dayto nga rabii. Aramiden mi Apo iti Ilocano service, kas Apo, mangagaan dagiti sasaom baban Apo iti Ilocano service mi Apo. Hallelujah, kat dawatek kadi Apo iti panakikadwam kada kami nang runa Apo dagiti Ilocano Apo, adu dito dili city dagiti Ilocano Panginoon. Sapay ko maapo Diyos ta makita da ijay online Lord iti Facebook Panginoon ket makikadwa da kada kami Apo ngagdaydayon ken ka Apo babaen kada gitoy nga ramiden mi Apo. Apo bendisyonam ti tunggal maysa kada kami Apo Diyos kas Apo
Itultuloy mi ti mangidayaw ken ka, Apo Dios, babaen Apo ti aramatem Apo ngay ayatem nga dipen mo. Apo dawatag ka di iti panakikadwam ken kwa na Apo Dios, dawatag Apo ti panangilinged mo iti krus mo, si Kaapo ti agranyag iti biag na Apo Dios habang ag-share kadagiti sasaw mo Apo Dios kag Apo hallelujah palay iti inted mon Apo kada kami kadagiti masasam Apo sa masayang Apo Dios aramiden na Apo tinakay paggupan dagiti sasaw Apo kadagiti biag Apo dagiti namatiken ka Apo Dios so Apo paimamiken ka dagiti nabatbati pay nga aramiden mi Apo Dios kasi tultuloy mi Apo Dios iti panangidaydayaw ken kababan Apo iti Ilocano service ti Ilocano Apo nga song madaydayaw iti Apo hallelujah hallelujah kantaan tayo nga kakabsat na iti kayat ko makita hallelujah Iti panagnak dito'y nagaama pa. Agtrabaho't kaubasan, tiyak ut gloria. Adunay mangsalbat, usog ken rigna. Enti Diyos nga supapakan na kaya't kuwakita tirupan Jesus ikanta grasya na iiyak na nayon jay kalsada't gloria inatong ikanta awanen ladingit pinig araksa uray anya bisaga bahet ariga tong adale kaktiapo di nagtumayan
kakabsat, maminsan may kakabsat kaya ko makita hirupang Jesus. Ikanta grasya na iyak na layo, jay kalsada't gloria, ignak to ikanta. Awanen ladingit, pinig araksa. Hallelujah, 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 hallelujah. Kantaan tayo na ito kakabsat, asidigin tiyain. Hallelujah. Dijit mo'y pagdaan na, iya si degen hayay na, di madupot iti paswa, ni Jesus Apo ay iti gloria, asidegen dia ay na apan ng alati kubana, nalagit bigat rabi iwenlu aldaw, dia ay di magispa. Ipagilas nina, inaaminen akbara, magtupal anak kastastaan, tanong sa una putno amanumpan, asidegen dia ay na apan ng alati kuwana, nalangit bigat rami iwennu aldaw, dia ay di magispa. Susumaket di ako jay dangadan, asidegen dia ay na apan ng alati kubana, nalabit bigat rami iwennu aldaw, dia
Alabit bigat, Rabi iwendo aldaw, iya ay imagispa. Hallelujah, hallelujah. Oh, tinaydayaw na kaapo, kanitan tanok na kaapo Diyos. When apo, padpadanan min apo, tiya sidig nga uyo ay mo apo, kada kami, taplumay na kami, alaan apo, tinirabaw, tinaga apo Diyos. Nga maapo, hallelujah, si Papa kumbaba kami, nga umaykin ka, tinayting rabii, hallelujah. Apo, hallelujah, saan mo kung mga liplipatan na kitayatin bitibiyag, Apo Diyos, nga saan pa'y Apo, nga nakamamukin ka, Apo Diyos. Ikarkararag, hallelujah, hallelujah, nga makita na kumaapo Diyos. Iti pagilisina na Apo Diyos, ti asidagan nga ay mo, Apo Diyos. Hallelujah, Apo, kumbiktaram ka din, nagiti puspuso, nagiti ayatin mi, Apo, ti biyag, nagiti nayon, ti bagimi launay, Apo Diyos. Hallelujah, tasan mi kayat, Apo, nga mabati, dahil ti rabaw, ti daga, nagsakrap, Apo, iti, aduunay, Apo, nga sagrapan da, nga saan nga nasayahat, Apo Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So nga, Apo, karkataragmi. Hamo nga liplipatan, Apo, nagitinayon, tibagimi, Apo Diyos. Hallelujah. Si sasagana da kuma, Apo Diyos. Apo, nagitaglamlamis, nga kakabsat, Apo. Sapay kumata, da ito yung ti panawon, nga birukan da kan, Apo. Ipapati da kuman, Apo Diyos, ti panagserbi da kin ka, Apo Diyos. Hallelujah. Kas Apo, makita min Apo nga umasidag, Apo, iti umay mo, Apo Diyos. Hallelujah, hallelujah. So nga Apo, kanayon ka di Apo nga gridam kami, Apo Diyos. Hallelujah, hallelujah. Kanayon kami, Apo, nga basbasa ka di kiti sasaog. Kanayon kami, Apo, nga karkararagkid ka, tapno makasagana, Apo. Itunggal may sakada kami, Apo Diyos. Hallelujah, madanon na kami kumaapo Diyos kasi nadaan nga na para ti panagserbi mikin ka Apo Diyos. Hallelujah. Tapos dulaw day Apo nga di mingammo ti umay mo Apo Diyos. Sunga Apo. Hallelujah. Pabaraam kumati pamati ti tunggal may sakada kami Apo Diyos. Madaydayaw ka. Madaydayaw ka. Tapos nulaw na Apo Diyos. Kakakaasi na kita mabati ti rabaw ti daga Apo Diyos. Ngagsagrap ti adu nga rigat Apo Diyos. Hallelujah. So nga Apo sa aming kanayon mi Apo Diyos nga karkararag dagiti nayon ti bagibi Apo Diyos kanuray dagiti kagayem mi Apo. Hallelujah. Kan na kami kadi Apo. Akan kanayon nga ti burden mi kadakwada Apo Diyos. Hallelujah. Kanayon mi Apo nga karkararag ita Apo kadagiti tunggalag kararag kami Apo madaydayaw ka. Hallelujah. So nga Apo tinayto nga rabi Apo Diyos. Hallelujah. Dukatam ka diti puso. Di pa nakaawat na Apo Diyos nga na espirituan. Apo Diyos babaan Apo di pa nagdengeg da ka nagiti sasaom Apo takunam ka nagiti sasaom. Umay, Apo, ti pamati, baban, ti panagdengag ka, ti sasaom, Apo Diyos. Sa nga, Apo, pindisyunam ka di, Apo, titunggal may sa kada kami, nang runa, Apo, tay ayatim nga dipan mo, Apo Diyos, tumakderan, Apo, tay ayatim nga dipan mo, katawatag, Apo, iti panang pulot mo, tinaindagan nga bibig na, Apo Diyos, kat mayitkas na, Apo, nga nasaya at nagiti sasaom, Apo, ti dayto nga rabi, Apo Diyos, kat nagito nga saom, Apo Diyos. Maitalimang kumakadagiti kaunggan iti puso ti tunggal may sa Apo Diyos nga iso kumaapo iti pagbiyagan mi no umay Apo iti riripok iti biyag mi no umay iti problema Apo dadag iti sasaw Apo Diyos nga pagtakdaran mi Apo iso nga Apo mamati kami Apo Diyos nga saan na kami Apo nga baybayan Apo Diyos. Hallelujah. So nga Apo madaydayaw ka kat Apo, ipaimamin Apo ti ayatem nga dipon mo dagit daytoy Apo nga oras kat payak kasaba Apo nga nasyat dagiti sasaom. Daytoy ti dawat ket kararag mi tinapatag-unay nga nagan ni Jesus nga Apo mi. Amen and amen. Thank you Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ipayan nyo man ti nasamit nga isem dahil takababayo.
Praise the Lord. Hallelujah. Naimbag niya po Diyos kakabsat. Iti daytoy nga rabii agyaman tayo. Iti apo. Itatata. Adda tayo manen nga agdengeg. Kadag iti sasauna. Iti daytoy nga rabii madaydayaw iti apo. Kablawak dagiti kakabsat. Isoda itata nga adda nga agbuybuyak ken agdengdengeg. Ita kada kami ditoy Commission for Christ Fellowship. Kablawan da kayo tinapateg ganagan niya po tayo nga Kristo. Sapay kumanga ti apo ti agtultuloy nga adda kada kayo agtultuloy nga mangbembendisyon kada kayo. Ita iti daytoy nga rabii. Sapay kumata saan kayo nga maumuma nga agbuybuyak ken agdengdengeg. Kada kami ditoy Commission for Christ Fellowship. Tada kami nga siayat nga mangipakaammo kada kayo ti ayat ti Dios. Kada kayo mangipakaammo ti kinaimbag ni Apo Dios kada kayo. Gaputa ti Dios tayo ket Dios nga mga ayat kada tayo iti inaldaw-aldaw kada iti panagbiag tayo. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Agkararag tayo kadi. Managparabor nga Dios ang aming nga nasantuan, madaydayaw dayta napateg ganagan mo Apo ita iti daytoy nga rabii. Agyaman kami ti kinaimbag mo kada kami, agyaman kami Apo ti ayat mo, agyaman kami Apo Dios tinabak na nga salon at mi, agyaman kami Apo Dios tainyeg na kami iti daytoy nga rabii, iti uneg ti pagdaydayawan Apo, tapno agmaymaysa kami nga nagtitipon itata. Tapno agdengeg kami kadag tinapateg nga sasaom. Dawatik kadi Apo nga bendisyonam dagiti nga kakabsat. Iso da nga agdengeg kadag ti saom. Dawatik kadi kan kaapo nga ipakaawat mo man kadi kadakwada dagiti saom. Sika kadi tinananay nga mangilawlawag kadakwada babeen ti pannakabalin ti espiritu Apo Dios. Bendisyonam met uray pay dagiti kakabsat. Ngagdengdengeg kanagbuybuya kada kami Apo ita iti daytoy nga rabii. Sa dinuman iti ayandang nga lugar itata Apo. Dawatek kadikan ka o Dios ngayon nat mo kadi daytaman nakabalin nga imam. Tapnon ityeg mo kadi kadakwada tinabaknang nga pamendisyon mo kadakwada ipariknam kadi kadakwada dayjay ayat mo kadakwada ket mariknada kumadayta nga ayat. Apo nga gapuken ka madaydayaw dayta napateg nganagan mo. Bendisyonam ti sagtunggal maysa kada kami. Tapnon iti daytoy nga aldaw Apo ikomit ken italek mi amin dagitoy amay kabutinagan ni Jesus nga po mi. Amen. Praise God. Hallelujah. So sapay kumanga ti Apo ti mang bendisyon kada tayo amin kakabsat ita iti daytoy nga rabii kada kayo nga agbuybuya kada kami ita iti daytoy nga rabii sapay kumata agtalinayad kayo kadag iti ayan yu itata tapno agdengeg kayo kadagiti sasao ti Apo kastameten nga dagiti sao ni Apo Dios ket maimula kuma kadagiti kaongan dagiti puspuso yo ita iti daytoy nga rabii. Itultuloy ko kada kayo ti mensahe may katlo daytoy yan nga series ti in and out. Dayjay makinuneg ken iti makinruar iti na Christian 1 a panagbiag. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. So, iti Domingo kabsat, sinalaysay ko kada kayo, ti panakabalin ni Apo Dios ket mabalin tayo nga awaten. Madaydayaw ti Apo. Gaputa ti panakabalin ni Apo Dios ket kayat na nga iparik na. Kayat na nga ited kada tayo. Masapul nga awaten tayo dayta panakabalin ket dayta apan nakabalin ti Diyos kakabsat ket kayat na nga ma-experience tayo. Kayat na nga padasen tayo dayta nga pan nakabalin. Nga da ken ni Apo Diyos ang mabalin na met nga ited kada tayo. Madaydayaw ti Apo. Ket dayta kumaapan nakabalin usaren tayo apakaidaydayawan ni Apo Diyos. Madaydayaw ti Apo. Ket no usaren tayo dayta pan nakabalin nga pagpalangguad kakabsat, aramaten tayo dayta pan nakabalin, nga itad niya po Diyos kada tayo,
haan nga agbayag dayta kadatayo, alaen ti Apo dayta, ibabawi ni Apo Dios dayta, nga pannakabalin, nga kayat na nga iparik na, akayat na nga ipapadas kadatayo, kadagiti panagbiag tayo. Isu nga, no aramaten tayo daytoy, aramaten tayo nga si Papa kumbaba, ket datayot may pababa, ket ni Apo Dios, isunat may dayaw, kadagiti aramiden tayo, nga pakaidaydayawan ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga naganti Apo. Idi Domingo, narik na tayo ti presensya ni Apo Dios. Narik na tayo ti panagtignay na kada tayo. Idi Domingo, gaputa, dadi maodi nga paset ti sermon idi Domingo, kaabsat, ket ti pannakabalin, iti Dios, ket adda ditoy. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ti pannakabalin, iti Dios, ket adda ditoy. So, iti daytoy meten, iti daytoy nga rabii, kaabsat, ket sapay kumanga ti pannakabalin ti Apo, agtultuloy, kada tayo nga adda, iti biag tayo, madaydayaw ti Apo, saan laeng nga iti Domingo, saan laeng nga iti daytoy nga aldaw, wenno iti daytoy nga rabii, no di kat di agtultuloy kumadaytoy apan nakabalin, ni Apo Dios nga agtignay, kada tayo, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Tano saan nga tanuhan tayo nga awaten dayta a panagtrabaho ni Apo Dios kadag iti biag tayo. Agbalin tayo tulaeng a nakakaasi, agbalin tayo tulaeng a nakaay-ay-ay kadag iti panagbiag tayo. Nuhan tayo nga awaten dayjay panagtrabaho ni Apo Dios kadag iti biag tayo, madaydayaw ti Apo. So, iti daytoy nga Domingo kakabsat, iyag ko kada kayo ti mensahe, ngay papanday jay makinruar ken makinuneg, anak Kristiyanuan a panagbiag. Ket iti daytoy nga rabii, ni Apo Dios ket agtrabaho kada tayo. God work in and we are to work out. Ni Apo Dios agtrabaho kada tayo, ket datayo met masapul nga agtrabaho tayo met. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Dayay imbasak kada kayo di Domingo, kabsat ket isu pa lang tinakaibatayan daytoy. Aleksyon tayo ita iti daytoy nga rabii. Daytoy Filipos kapitulo 12 bersikulo 13 kunahan akan kanayon ngamin nga agtrabaho ti Dios kada kayo tapnon pagbalinan na kayo asiayat ken madadaan nga agtungpal iti panggep na. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. So, ni Apo Dios, saan nga mauma nga agtrabaho kada tayo? Kabsat, madaydayaw ti Apo. Kadagiti amin nga anak ti Apo, kada tayo amin nga anak ni Apo Dios, agtrabaho iti Dios, kada tayo kakabsat, madaydayaw iti Apo. Ket daytoy nga kaadu tayo, imbag ta saan nga mauma, saan nga mayaw-awan ni Apo Dios, no siya sinot tulungan na, no siya sinot pagtrabahuan na. Ngem Dios nga rod aman nakabalin daytoy, nga pagserserbian tayo. Isu nga tunggal maysa kada tayo ammuna, no siya sinot ti makasapul iti tulong, ken no siya sinot iti pagtrabahuan na. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo, kabsat. Ammuna, no siya sinod dagiti pagtrabahuan na ni Apo Dios. Ket daytoy a pagtrabahuan iti Apo, kabsat, no datayo kumakit, agtrabaho tayo, dayjay pagtrabahuan tayo, ket adda tinamnamaen tayo nga ibayad na kada tayo, kabsat. Adda ti ibayad na kada tayo. Ngem ni Apo Dios, han na masapul, iti bayad, jay panagtrabaho na kada tayo. Datayo kumakit dit agbayad kani Apo Dios. Datayo kumati agbayad kani Apo Dios. Kabsat, dayjay biag nga intad na kada tayo. Bayadan tayo kumadayjay. Numapan kayo kumay, jay doktor. Ket maabutan tayo iti anges. Anya, maabutan tayo iti anges. Agsagaysan iti anges tayo. Anya ti alaen ti doktor nga insigida. Oxygen. Ket dayjay nga oxygen. Nga ang sen tayo, kabayatan na nga datayo kumat iti hospital.
bayadan tayo dayta. Bayadan tayo dayta. Uray no kasanot, kangina na. Uray no kasanot, kabayag na dayta. Nga usaren tayo oxygen, bayadan tayo dayta. Ngem ni Apo Dios, han na nga pabayadan dayta nga oxygen, ngayt itad na kada tayo, agtrabaho ni Apo Dios kada tayo, madaydayaw tinapateng nganagan iti Apo. Saan na akasapulan dayay bayad? Tayo kan kuana, kakabsat. Kilaing kasapulan, ngaytad tayo, nga pangsubad tayo, dayay itad ni Apo Dios, gang ang sen tayo, biyag tayo, itad tayo kan kuana, kuma, biyag tayo, idaton tayo kumakan kuana, biyag tayo, pagserbi tayo kumakan kuana, ngem anya lagat din ti tao, kadag ito'y ngal daw, kang runaan na ita, panawen ti pandemic, imbes ko mga, nga, agdanag, agbuteng, ti tao, agkararag, agserbi kumakan ni Apo Dios, iti panawen ti pandemic, ngem, kasla, bale wala daytoy, nga mararamid kan mapaspasamak, iti sa ngalubungan, kadag ito'y ngalal daw, ayaten nakakabsat. Ngem ni Ap, ti Diyos tayo, asibibiyag, kat kayat na laeng, nga ipagpakita kada tayo nga, isuna kat ay ayaten na tayo, isu nga agtrabaho, awan ti pagliwayan na, awan ti pagkurangan na, ni Apo Diyos, kadag iti biyag tayo. No daduma, datayo laeng iti agkurkurang ngamin. No daduma, datayo laeng ngamin. Iti mangyad adayot, iti biyag tayo ken ni Apo Dios. Lumampay ibagana kada tayo, anak ko itad mo ti biyag mo kanyak. Anak ko itad mo dahil biyag mo apagserbim kanyak. Ngem ti tao, ipaidam na, iti gundaway na, ngagserbi, agdayaw ken ni Apo Dios, agkararag ken ni Apo Dios, kakabsat. Iso nga iti daytoy nga rabii, ni Apo Dios, agtrabaho kada tayo, ket datayo met, agtrabaho tayo met. Anya ti trabahoen tayo. Anya ti trabahoen tayo. Umuna, itad tayo kumati biyag tayo kan kuana, itad tayo kumati biyag tayo kan ni Apo Dios. Pagserbi tayo kumakan kuana, madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo. Tani Apo Dios, han na nga imot dayay pa nagtrabaho na kada tayo. Kakabsat, dagyara aramidan na kada tayo. Napapati ni Apo Dios nga mangitad kadag itoy, gaputa pinarsuana tayo, intad na tibiyag tayo, ket masapul met nga da tayo, itad tayo kumamet, iti biyag tayo kan kuana, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. So, at dadadag iti aramaten iti Diyos, nga usaren na, kakabsat, tapnon iti kastaket, makapagtrabaho, kadag iti bibiyag tayo. At dati usaren ni Apo Diyos, nga remyenta, tapnon iti kasta, at mausar na, dagitoy aremyanta, tapnon iti kasta, kat maawatan na tayo kuma, dagiti biyag tayo, nga dati kasapulan ni Apo Diyos, kadag iti bibiyag tayo. Kat masapul ada tayo, kakabsat, umanamong tayo kuma, ken ni Apo Diyos, masapul nga agree tayo kuma, ken ni Apo Diyos, kadagjay, kayat na, nga ibaga, kada tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Saan nga datayot, saan kuma nga datayot ti mangibaga ken ni Apo Dios nga umanamong kada tayo. No di kad di ni Apo Dios isuna ti masapul nga datayo kuma ti masapul nga umanamong ken kuana, datayo kuma ti masapul nga adda ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. So, adda dagiti bunga ti Espiritu, nga masapul, nga iparang na, ipakita na, kadagiti bibiyag tayo. Kita, awan dito, screen tayo. Ngem, umay laing, jay panunot ko ita, kakabsat. Dahil Galatia, chapter 5, verse 22. Galatia, chapter 5, verse 22. Dahil bunga ti Espiritu, kakabsat. Kunana ditoy, ngem ti Espiritu pataudan na ti ayat, rago, talna, anos, kinamanangasi, kinaimbag, kinamatalek, kinapakumbaba, ken kinamanagtepel, awan linteg, ama ibusor, kadagitoy. Daytoy kat bunga ti Espiritu, kakabsat. Daytoy ket bunga ti Espiritu,
nga ipakita na ited na kada tayo agtrabaho daytoy nga espiritu kada iti bibiyag tayo. Ket daytoy bunga ti espiritu kada tayo. Kaya't addan daytoy ken ni Apo Dios kabsat. Ket masapul nga ti tao awaten na kumadaytoy. No kumaday mangga. Nakadado ti bunga na. Ket ibagbaga tayo laing nga naapo nagpintas daytoy nga manggan. Nakadado bunga na. Ngem saan tayo met nga purusen, han tayo met nga laen. Awan serbina. Masapul nga alaen tayo di bunga ti mangga, purusen tayo, yawid tayo, kanen tayo, ilako tayo, wenno anyaman pay. Isu nga alaen tayo dayjay. Isu nga daytoy bunga ti espiritu kabsat, addat ditan. Masapul nga alaen tayo. Purusen tayo. Daytoy gaputa bunga nga rod. Bunga ti espiritu daytoy. Bunga ti espiritu daytoy. Nakadadot bunga ti espiritu. Kabsat. Patawden natin ayat, rago, talna, anos, kinamanangasi, kinaimbag, kinamatalek, kinapakumbabaken, kinamanagtepel. Dagiti nakadado nga bunga iti espiritu. Kaya't na ni Apo Dios nga purusen tayo, adat ditan, agtrabaho ni Apo Dios kada tayo. Masapul nga alaen tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ket intun alaen tayo daytoy. Agtrabaho ni Apo Dios, gaputa makikooperate tayo ken kuana, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Masapul ada tayo, masapul a makikooperate tayo, makipagmaymaysa tayo ken ni Apo Dios, iti daytoy bunga ti espiritu. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga awan serbi dayay bunga. Awan ti serbi dayay bunga. No saan tayo apurusen? No saan tayo nga alaen? Isu nga gundaway tayo kabsat, itatadda pay dayay bunga. Bunga ti espiritu nga masapul nga alaen tayo. Kaya't no saan tayo nga purusen? Datayot makinbasol. Datayot makinbasol no saan tayo nga alaen. Isu nga awan basol ni Apo Dios. Awan basol ni Apo Dios. Diyan ni Sister Bilman sa tinag ko na idi Bible study tayo. Nga kastoy met tibakunak ni Apo Dios han nabasol nga han tayo nga basol nga nayanak tayo nga marigregat. Saan tayo basol anayanak tayo a marigregat. Ngem basol tayo numatay tayo a marigregat. Mabatan niyo kabsat. Basol tayo, numatay tayo, amarigrigat. Ada ima tayo, ada saka tayo, ada ngiwat tayo. Apay nga, di tayo aramaten, dagito nga ima, nga agtrabaho. Iso nga, han tayo nga, awang basol ni Apo Diyos, nung nayanak tayo, amarigrigat. Ngayon, basol tayo, kabsat, no, matay tayo, amarigrigat. Iso nga, masapul nga, gundaway tayo, ti agtrabaho. Gundaway tayo ti agtrabaho. Tani Apo Diyos agtrabaho kada tayo. Addat ditan. Iso nga, iti daytoy nga rabi kabsat. May nga ramaten ni Apo Diyos nga panagtrabaho na. Itatay, bunga ti espiritu, daytoy ket sao ni Apo Diyos. Kabsat nga alaen tayo. Gundawayan tayo daytoy. Ket intun maala tayo daytoy, masapul met ang iaplikar tayo kadagiti bagbagi tayo. Iaplikar tayo met kadagiti bibiyag tayo. Sa nagaputa, naala tayo da yamanggan, pinaloom tayo, han tayo met nga kanen. Useless lata, wan latat serbina, masapul akanen tayo, da yamangga. Masapul nga ipadawat tayo, ishare tayo, da yamangga. Kastamet, kabsat, dahito bunga ti espiritu. Masapul nga, usaren tayo, ishare tayo met daytoy. Eksperyensyaen tayo met daytoy. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ti sao ni Apo Dios, isu ti aramaten na nga remyenta. Tools ni Apo Dios daytoy sauna. Isu nga ti sao ti Dios ket isu ti makaimbag nga awaten, aramiden ken pagtulnugan. Ti sao ti Dios isu ti makapaimbag nga awaten, aramiden ken pagtulnugan. Isu nga uray no kasanot kinasayaat, kinaimbag, iti sao kakabsat,
nga dengdenggen tayo, may sorsoro kada tayo, kada iti panagbiag tayo, no saan tayo nga awaten, ken no saan tayo nga aramiden, ken saan tayo apagtulnugan, awan tumetlat at serbina. Iso nga, uray no kasanot ko na tayo, nagpintas na dyan sermon ni pastor. Nagpintas na dyan Bible study tayo. Ngayon soro ni Sister Vilma. No, apresyaren tayo, nagimbag, nagsayaat. Ngayon, hantayumet nga awaten, hantayumet nga aramiden, hantayumet nga pagtulnugan. Awan tulat at serbina, dahito, uray no kasanot kinapintas, dahyan na isuro, dahyan nangeg tayo, dahyan nabasa tayo, no hantayumet nga awaten, hantayumet nga aramiden, ken hantayumet nga pagtulnugan. Isu nga masapul nga awaten tayo, dahyan na imbag nga naisuro kada tayo, dahyan na imbag nga naibaga kada tayo, awaten tayo, aramidan tayo, ken pagtulnugan tayo. Salmo 119, Salmo 119. Salmo 119. Kuna na dito, ti saom, ti silaw amang idalan kanyak, may sa alawag, iti dana apag naak. Madaydayaw tinapateg ganagan ti apo. Ti saom, ti silaw, amang idalan kanyak, may sa alawag, iti dana apag naak. Makita tayo dito kakabsat, napintas da ito'y silaw, nga mangidalan kada tayo. Ket iso timang lawag, iti dana apag naak. Masapul, no makita tayo, nga napintas, nasayaat, da ito'y nga silaw, kakabsat, masapul magnatayo, madaydayaw ti apo, masapul, nga magnatayo, gaputa adda iti manglawag, kada tayo. Isu nga, dahito lawag, isu nga ni Apo Jesus kakabsat, isu nga adda kada tayo, isu dahito iti mangidalan kada tayo, isu dahito iti mangisuro kada tayo, isu dahito iti awaten tayo, aramidan tayo, kan pagtulnugan tayo, dahito panangidalan na kada tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Ti sao ti Diyos kat saan apagsusupyatan, ti sao ti Diyos kat saan nga paggapaan, ti sao ti Diyos kat saan nga isu ti pagriririan. Dahito yung daduma iti kamali, ken riro dagiti daduma. Pag pipindapilitan da, haan takas to, saan akatokas jay? Haan kakabsat, aging gana nga aggaapa da, aging gana nga dayjay agsisina da. Aging gana nga adda ti agpauyo dita, gaputahan na maipapilit da kayat na, hanakas jay, ti sao ti Diyos kat saan apagsusupyatan, saan apaggaapaan, kapsat. Hanatakas to imet ti ibagana, hanatakas to imet ti ingkasaban ni pastor. Hanakas jay, kapsat, dahito pagkikinawatan, dahito sao ni Apo Diyos, madaydayaw tinapateg, ganagan ti Apo. Agyaman tayo taadda ti sao ti Diyos, nga inawat tayo, saan nga sao ti tao, kapsat, saan nga sao iti tao. Umuna Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 13. At dapay sa bali, gapuno apay akanayon, ngagyaman kami ti Diyos. Idiin pa kamo, mi kada kayo ti mensahe ti Diyos. Inawat yu asaan akas mensahe ti tao, no di kat kas mensahe apud, kas pudno a mensahe ti Diyos, kat pudno ngaggapu, iti Diyos daytoy a mensahe ngamin adda ngagtrabaho ti Diyos kada kayo amamati madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Daytoy mensahe wenno sao ti Apo kakabsat ket saan nga sao ti tao kabsat saan nga sao iti tao. No di kat di daytoy ket pudno asaon ni Apo Diyos inaramat na laeng dagitoy ni Pablo, ni Lucas, ni Juan, ni Moises, kanda dumapay, ngayon nararamat ni Apo Diyos, nga nangisurat iti paset, iti nasantuan nga surat, in paltiing ti Espiritu kadagitoy,
nga pinili ti Dios. Saan matlatagit nga basta tao tinangipaltiingan ni Apo Dios. Iti sa una, no di kat di tattao nga nasagraduan, tattao nga nadyusan, ti pampanunot na, biyag na, aramid na, iti nang ipakaamuan ni Apo Dios kadag ti sasauna. Kapsat, tano, mamartik kumat nang ipakaamuan na, nang irevelasyonan na, ti sa una kat awanen at tiladat bay bagbagadan. Kakabsat. Ngem daytoy dagitoy sa uti Apo ket tattao a pinili na, tattao nga pinulutan na, tattao nga nadyusan. Dagiti biyag na, ngay biyagda ngay naramat ni Apo Dios. Kakabsat. Isu nga daytoy nga mensahe ti Dios ket agtrabaho kada tayo kas maysa nga anak na, kas maysa amamatikan kuana, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Gaputan ni Apo Dios, kayat na kabsat nga itad kada tayo. God's divine energy is released in our lives through His inspired word. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ni Apo Dios, kabsat, itad na ti nasantuan nga pigsa na itad na ti waya kada tayo. Babaen kadag ti panagbiag tayo. Tapnon iti kastaket, mapapigsa tayo nga na espirituan. Mapapigsa tayo kadag ti sasao ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Isu nga kasapulan tayo ti sao ni Apo Dios kadag ti bibiyag tayo. Tapnon no, daytoy ti mang-encourage kada tayo. Agkararag, agkanta, agdengeg ti sao ni Apo Dios. Umay dito'y kapilya. Tano awan ti encouragement ni Apo Dios, awan ti panang papigsa ni Apo Dios kada tayo. Kabsat, awan ahan tayo nga umay ditoy. Ngem gaputad dati sao ni Apo Dios. Amang pabilag kada tayo, mabalin tayo ti umay ditoy, madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Agdengeg ti sao ni Apo Dios, agkararag. Gankwana, agdaydayaw kankwana, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. So nga, ulitak manen, daya kung kunada iya Pilipinas, mapangkapay lang di kapilya, di kapay lang mapanjikarayan. Ta mapangka agalat tukmem, ta doon suwangpet ka, dati kanem. And doon suwangpet ka nga panjikapilya, suwangpet ka, awanti si daem. So, makita tayo ditoy, ti sao ni Apo Diyos kakabsat, kat isut mang papigsa kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Encourage sen na tayo ket kunana. Mapangkamanen anak ko, mapangkamanen iya kapilya. Agkararag, agdaydayaw, agdengeg ti sermon ni pastor. Ket into no Domingo, when agpayso mapanak manen. Apay nga min, gaputa inspire na tayo ti sao ni Apo Dios. Gaputa agtigtignay, iti espiritu ti Apo kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kabsat. Isu nga ti sao ni Apo Dios ket unique. Naisingsingayan, nagpaiduma ti sao ni Apo Dios nga manginspirar kada tayo. Gaputa papigsaen na tayo, papilgen na tayo, liwliwen na tayo, itad na ti biag kada tayo, ikkan na tayo ti salunat tayo. Iti inaldawaldaw, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Anya pa ti sapulan tayo kani Apo Dios. Ikkan na tayo ti salunat tayo, ikkan na tayo ti biag tayo. Nabaknang daytan, uray no awan ti kwa, uray man pa adu ti kwa, uray pa no awan ti adu nga kwarta tayo. Kabsat, ngem ti dakkel a kinabaknang tayo ket dayay ited ken araramidan ni Apo Dios kada tayo kadagiti panagbiag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Gapu ngamin ti sao ni Apo Dios ket naturay. Naturay ti sao ni Apo Dios. Mapagtalkan ken kang runaan na pagtakderan na dagiti sasauna madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ti sao ni Apo Dios ket pagtakdaran na aramidan na dayta no inkarinaken ka aramidan na dayta madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. No mampay no daduma ti tao kunak manen hanan no daduma pagtaktakderan iti sauna, iso na daduma, adati katulag tayo. Anya, kit din dahil ito nga tao, di na matagtakderan ti sauna. Kung na tayo na daduma, iso nga, ngam ni Apo Diyos kat saan?
madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo. Pagtakdaran na dagiti sasauna, madaydayaw ti Apo. Kakabsat, iso nga mapagtalkan ni Apo Dios, iso nga no daduma jay katransak tayo no daduma nyamot dayto nga taon han nga mapagtalkan dijay bagbagana. Kuna tayo no daduma ngem di Apo Dios kakabsat ket mapagtalkan, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. So ti sao ni Apo Dios ket ni Apo Dios kakabsat ket saan nga griro ni Apo Dios. Ti sao ni Apo Dios ket saan na mabalin ti agriro. Han na mabalin iti agkamali. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Isu nga agyaman tayo. Tani Apo Dios ket ammuna tinangi plastaran na kadagiti paset dagiti bagbagi tayo. Nung ay no ni Apo Dios ket no nagriro kuma ket sa balit nang iplastaran na kadayto ima ket impanat dito ilapayag ko. Anya ket din nakalalas tila nga tayo. Kakabsat, anya kumakit dingatan anakalalas tila nga tayo. Isu nga naimbag ni Apo Dios, nakasaysayaat ni Apo Dios. Isu nga Dios nga saan nga griro, saan nga nagkamali ni Apo Dios. Iti nang iplastaran na kadagiti paset, dagiti bagbagi tayo. Madaydayaw iti Apo. Ket no kuma dagiti matatayo ket tinang iplastaran na ket itilikod tayo, kasanot panpandag na tayon. Awane na. No kasanot ladladawan tayo kumaytat. Ang anyagat din, nakapinpintas. Itinang plastaran ni Apo Diyos, kadagiti paset, dagiti bagbagi tayo. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. So, masapul nga apresyaren tayo ti sao ni Apo Diyos. Masapul nga apresyaren tayo iti sao ni Apo Diyos. If we do not appreciate the Word of God, no saan tayo nga apresyaren iti sao ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos ket saan na nga itad kadatayo ti power kadatayo. Saan na nga itad kadatayo ti pannakabalin kadatayo kakabsat. Madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Saan na nga itad ti pannakabalin. Gaputa saan tayo nga apresyaren. Saan tayo nga agyaman. Daya aramidan ni Apo Diyos kadagiti biag tayo. Daya panagtrabaho na kadatayo. Di tayo lang apresyaren, di tayo lang agyaman. Ken kuana kadagito nga ititad na kadatayo isu nga kuna tayo kumatunggal agsapa nga agreeng tayo mapan kayo kadagiti pagtrabahuan kuna tayo kuma Lord agyamanak nasalun atak itat nga bigat Apo agyamanak tanapigsak itat nga bigat tulungan nak idalan nak aywanan nak ni dayjay kakabsat ket ad-addamanen nga ikan na tayo ni Apo Dios iti energy tayo pigsa tayo kadagiti biag tayo, intun apresyaren tayo, intun agyaman tayo kan kuana, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo kakabsat. Isu nga, ti sao ti Diyos, kunana dito umuna Juan, kapitulo 1, versikulo 1. Kunana dito, isurat mi kada kayo, tinangeg, kinakita mi, may papan iti sao ti biag. Ngaddan manipod iti punganay, nangeg, kinakita mi, when nakita ken nasagid mi. Magita yu kabsat, ti sao ket isut ni Apo tayo nga Jesus. Ti sao ket isut ti biag. Ni Apo tayo nga Jesus ket isut ti biag. Kunak manen, isut ti nang ted iti biag tayo. Masapul nga apresyaren tayo, masapul nga agyaman tayo ken kuana. Juan kapitulo 1, versikulo 1, patinggay ti 4. Kunana ditoy, idi punganay, addan ti sao ti sao, ket ti sao kadwa ti Dios, ket ti sao ket Dios, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Manipud iti punganay, ti sao kadwa ti Dios. Pinarswa ti Dios dagiti su amin, babaen ken kuana, ket awan naparswa no saan agapuken kuana. Ti sao isu ti gubwayan ti biag. O magita yun kabsat, ti biag tayo ket ni Apo tayo nga sus, isu tinangted, iti biag tayo. Ket isu na ti masapul na pagyamanan tayo. Ket daytoy abiyag, isu ti silaw, dagiti tattao. Anya pelat kayat tayo kabsat. Isut mang silsilaw lang arod, kada tayon.
mapantayo pa lang di kasip ngatan, haan matan masapul, nga nuaddan da jay silaw kada tayo, nuaddan ni Apo Diyos kada tayo, hantayo matan, nga ikit kita, dagiti mata, tayo kakabsat, iti sa balipay, no di kad di iturong tayo kuman, ti mata tayo, kanya po tayo nga sus, apangulo ti pamati, tayo, ken iti panagserbi tayo ken kuana, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Gaputa manipod iti punganay, ti saukat kadwa ti Dios, iti punganay, ison ti kadwa ti Dios, ni Apo tayo nga sus, iso nga pinarswa ti Dios, iti so amin. Pinarswa na tayo amin, ni Apo Dios, madaydayaw iti Apo. Iso nga, masapul nga bigbigan tayo. Masapul nga i-appreciate tayo mat kakabsat. Dagijay nga kinaimbag ni Apo Diyos, kana araramiden na kadagiti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. So, we must also appreciate the Word of God. Receive it. This means much more to listen it or even reading and study experiment. So, no appresyaran tayo ti sao ni Apo Diyos, masapul nga awaten tayo, madaydayaw ti Apo. Kaya't nakasawen, adu kumapay ti panagdenggeg tayo. Adu kumapay nga denggen tayo, ti mensahe ti Apo, no adda kayat na, nga aramidan tayo, kadagiti biyag tayo, kapsat. No saan tayo nga dumngeg, no saan lang nga, di tayo laeng agpatingga ti panagdenggeg. Basaen tayo met ti sauna, kadagiti panagbiag tayo, ket ti panangbasa tayo, ma-experiment tayon to, kapsat, makita tayon to. No anya ti dakkel, nga ramiden ni Apo Diyos, kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. To receive God's word means to welcome and make it a part of our inner being. Madaydayaw tinapateg, nganagan ti Apo. To receive God's words means to welcome and make it a part of our inner being. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. So, numangeg tayo ti sao ni Apo Diyos, awaten tayo. Awaten tayo ti sauna. Ket aramidan tayo kumamet, aparte ti biag tayon, dahi mangmangeg tayo. Nga sao ni Apo Diyos, kadagiti biag tayo, tadakkel iti maitulong na daytoy, kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Ti Diyos kat napudno amang tratar, kadagiti anak na, tartaraunan na, kadagiti sauna, kan itad na pay, dagiti kasapsapulan tayo. Anya lagad din a panang tratar, panang trato, panangasikaso, ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. Di pala agpatingga ko madayabiyag nga intad na kada tayo. Huston, makamutay meten, tibiyag tayo. Nga maamet, haan nga agpatingga kapsat. Dayjay, intad na kada tayo nga biyag. No di kad di, intad na pay, dagiti kasapsapulan tayo, iti inaldawal daw. Salay nga inaldawal daw, nga itad na daytoy, kadagiti panagbiag tayo, kakabsat. Panangaywan, panangsalaknib, kadana kada tayo, daytoy nga Diyos tayo. Isu daytoy tinaimbag nga raramidan na kadagiti biag tayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. So, ni Apo Diyos kat naimbag. Isu nga into nagtalek tayo, when we trust God's words and act on it, then God's power release in our lives. Ulit at kadikabsat. When we trust God's word, into nagtalek tayo kani Apo Diyos and act on it, agaramid tayo. Then God's power, release in our lives. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga, masapul kakabsat, nga agtalek tayo kani Apo Diyos, kadagiti sasauna, agtalek tayo, kadagiti sasauna, ket no agtalek tayo kadagiti sasauna, at dati dakkel nga ramidan na kada tayo, ket ti pannakabalin niya Apo Diyos, ket mabalin na nga i-release ken ka, mabalin na nga ited ken ka daytoy. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Lucas Kapitulo 1, versikulo 37. Kunana ditoy, tawan ti saan akabailan ti Diyos nga ramiden.
taawan ti saan akabelan ti Dios nga aramiden. Isu nga dagiti saan tayo nga kabelan, dagiti saan tayo nga maaramidan, ti Dios laeng iti makabael nga makaaramid. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Ket no kuna tayo Apo san ko nga kaya? Ni Apo Dios kunana kayak para ken ka anak ko. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Ket no kuna tayo Apo awananak kadagiti kabailan. Ngem kuna ni Apo Dios ken ka kanyak kada tayo anak ko siyak ti makaamukan ka. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kakabsat. Isu nga awan tinarigat ken ni Apo Dios kabailan na amin. Dagiti narigat kada tayo kabailan na. Anya jay kinanta tayo tatabigat nating praise God. Hallelujah. Awan tinarigat ken ni Apo Dios kabailan na amin. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Kakabsat, God's power is released in our lives. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isungahan tayo kunaen, nakapuyak, napsutak, awan ti kabailak, kuna ni Apo Diyos ken ka, addaak ken ka anak ko, awatem ti pan nakabalin, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. God's word has the power. Ti sao ni Apo Diyos ket adda iti pan nakabalin na. God's word has the power of accomplishment in it, and faith releases the power. Babaen ti pamati, mai-release ken ka, mai-release kada tayo, maited kada tayo, iti pan nakabalin. Kung kunak iti rabii, ni, Apo, hanpay nagpatinggat, ti pan nakabalin mo, ngagmen-mensahe kada kami, dito'y CF. Kung kunak iti rabii, iti i-rebuke da ito nga mensahe. Hallelujah. Kakabsat, ti sao ni Apo Diyos, man nakabalin, mangaramid, masapul, tayo ti pan nakabalin ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Ti ginapud no, ti panangaramat ni Kristo ti sauna, iti lalaki paralitiko, iti imana. Matthew chapter 12 verse 13. Kunana ditoy, kinuna ng arod ni Jesus iti lalaki. Kadi, unatem ta imam, inyon nat ti lalaki ti imana, ket imimbag akas iti maysa nga imana. Imbilin ni Jesus, nga iyon nat na iti imana. Ijay bilin, ket na ited, ti pan nakabalin, ti panagtulnog, ken pan nakaagas, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Ijay bilin, ket na ited, iti pan nakabalin, ken pan nakaagas, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Isunga kunak manen awam tinarigat ken ni Apo Dios. Kabailan na nga ited daytoy, kabailan na nga ramidan daytoy. No masapol agtulnog tayo, ket ti panagtulnog aramidan na ti milagro, aramidan na ti nakaskas daaw. Akas iti dayjay panagtulnog daytoy lalaki a paralitiko ti imana. Inyunat na lang ti imana ket nagtulnog, ket imay ken kuana ti pan nakaagas. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. So nga iti daytoy nga rabii kabsat. No addadagya problema tayo, addadagya dadagsen tayo, agtulnog tayo ken ni Apo Dios. Ket adda ti milagro nga aramidan na ken ka. Adda ti aramidan ni Apo Dios anakaskas daw iti biag mo. Ita iti daytoy nga rabii. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. No pan nakaagas dayta ka sa pulam, agasan na ka ni Apo Dios agtulnog
nagtulnog tayo. Kakabsat, babaen ti pa nagtulnog tayo. Gaputa, ti sao ti Apo, inikan na tayo ti kabaelan. Ti sao ni Apo Diyos, kat inikan na tayo ti kabaelan. Ti sao ni Apo Diyos, inikan na tayo ti bigsa tayo. Madaydayaw ti napateg, nganagan iti Apo. Ezekiel, Kapitulo 36, versikulo 26 kan versikulo 27 kunana. Ikan kay ito ti baro a puso, ken ti baro nga espiritu, ikatekto ti bemato a puso yo, ket suktakto iti panangaasi a puso. Verse 27, ikabil konto ti bukod ko nga espiritu kada kayo, ket ikagumaak nga anuruten nyo, dagiti bilin ko, ken salimetbetan nyo, dagiti linteg ko, ken ited ko kada kayo. Kasapulan tayo titulong ti Diyos. Kakabsat, kasapulan tayo titulong ni Apo Diyos. Ngam kitaan tayo kadita ito'y. Versikulo 26 kan versikulo 27. Ni Apo ket mapabarod dayta espiritum. Madaydayaw tinapatig nga nagan ti Apo. So ano duma kuna tayo, anya lakit dit pa nag-espiritu dayto nga taon. Kuna tayo duma, no dati sabali nga panag nga espiritu nga daken kuana. Iso nga dagiti masapul nga maikat. Dagiti masapul nga mapabaro. Madaydayaw tinapatig nga nagan ti Apo. Apay ngamin, kuna ditoy, ikatekto ti bimato a puso. Katsuktakto ti panangaasi nga puso. So, palubusan tayo man nga operaen ni Apo Diyos ti puso tayo data. Hantayo nga maphan nga masapul nga mapan tayo ijay hospital. Hantayo nga masapul nga mapan ijay kadag ti hospital. Kapsat tapno no paopera tayo ti puso tayo. Ni Apo Diyos ti kaimbagan kasayaatan nga mangopera ka ti puso tayo data. Gaputa no makita na nga bimato ti puso tayo, ikata na dahita bimato nga puso. Kayat na nga suktan dahita pusom, iti manangaasi a puso. Kayat na nga ikaten dahita pusom, nga natangken ket isukat na ti ayat. Madaydayaw tinapatig nga nagan ti Apo. Isu nga dayja kagurguram, mabalin mo metken nga ayaten, kaputa inikat nan dayja bimato nga puson, kadag ti puso tayo. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. Jay puso tayo nga bimato, ikaten ni Apo Diyos, kayat dan nga naragsak tayo akan kanayon, at dati ragon, dagiti puso tayo. Sa saan hanlaing nga ragsak, no duma daya ragsak, mabalin tayo ti agpamarang laeng no ragsak. Kasla nga jay pansyon, mapangkat ijay sementeryo Apo nakadado ti dekorasyon na nga sabsabong, at dati kandela dita nakadado nga, ngam ija uneg na, rurog gayam. So nga hanta, awang kumatikas ta. Kapsat kada tayo, awang kumatikas ta, dahil masapul nga jay ragsak tayo kat aggaon, ijay puso tayo. Madaydayaw tinapatig, ganagan iti Apo. Awan ti plastic dito CFCF. Awan ti plastic dito CFCF. Ti puso daket ayat, manangaasi, rago, natal na, nabayag apa nagitured, madaydayaw tinapatig, nganagan iti Apo. So, imbagpay kan nilok, tagpalakpak, praise God, hallelujah. Oh, glory to God, hallelujah. Iso nga dito versikulo 27, kunana, ikabil konto ti bukod ko nga espiritu kada kayo. Iso makita yo, suktaren ni Apo Diyos, dagiti espiritu tayo, kayat nan, nga di espiritu nan, isun ti adda ditoy, madaydayaw tinapatig, nganagan iti Apo, di espiritu ti Apo, isun ti addan kada tayo. Kat anuroten nyo, dagiti bilbilin ko kunana, salimet-metan nyo metan, dagiti nilinteg ko, kada kayo, madaydayaw tinapatig, nganagan iti Apo. So, no kayat tayo, nga makita ti pan nakabalin, ni Apo Diyos kada tayo, masapul, nga ti espiritu ti Diyos,
ison ti addan ti puso tayo. Tapnon ison ti agtrabaho kada tayo. Ison ti mangted ti pannakabalin kada tayo. Madaydayaw ti Apo. Iso nga palubusan na tayo ti Apo. Nga mga exercise. Iti di power na. Nga kayat na nga ramidan tayo. Madaydayaw ti napatay ganagan iti Apo. Iso ako na ni Apo Diyos. Makamukan anak ko dahil ti pannakabalin. Nga inted ko kan ka. Aramidam dayta. Tilayang masapol, aramidan tayo apakaidayawan ni Apo Diyos. Kat da tayo kunakmanen, ti masapol amay pababa. Han tayo mapagpalangguad, han tayo mapagtangsit. Dahil kabalan tayong aramiden. Ngam kuna tayo Apo si kalaeng iti may daydayaw. Apo si kalaeng ti pakaitadan, ti pamadayaw. Haan nga siyak, madaydayaw ti napateg nga nagan ti Apo. Kasapulan tayo ni Apo Diyos. Madaydayaw ti Apo kakabsat. So iti daytoy nga rabii. Ti sao ni Apo Dios inyag na kada tayo nga napnuan iti ayat. Tapnon kayat na nga mapapigsa tayo. Tapnon kayat na nga ma-eksperyensya tayo. Kat kunana ita iti daytoy nga rabii, anak ko ay ayaten ka. Hangka nga maupay, hangka agsarsardeng, agtultuloy ka. Gapot ati saok, addan ken ka, ti pannakabalin ko, addan ken ka, hanmoy wagbaga nga nakapoy ka, papigsaen ka, tulungan ka, aywanan ka, ti pannakabalin ko, adda, akan kanayon ken ka, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. So iti daytoy man nga rabii kabsat, pagbalidan tayo man, nga ti sao ni Apo Dios, pagbalidan tayo man, nga ti Espiritu ti Dios, iso ti guiding force tayo kakabsat. Guiding force. Iso ti man nakabalin. Nga bilag tayo. Pigdayaw tinapateg. Nga nagan iti Apo. Iso nga ito na daytoy baro nga puso kada tayo. Agyaman tayo kani Apo Diyos. Ita iti daytoy nga rabii. Gaputa agtrabaho ti pan nakabalin ti Espiritu iti biag tayo. Agtrabaho iti pan nakabalin, ti Espiritu na, kadag iti pamilya tayo, agtrabaho ti pan nakabalin, ti Espiritu na, iti uneg, ti iglesia tayo, madaydayaw, tinapateg, ganagan iti Apo. So, kaabsat iti dahito yung rabii, uray met kada kayo, agdangdangag kada kami iti dahito yung rabii, ti Diyos kat agtrabaho kada kayo, agtigtignay kada kayo, palubusan nyo, nga ti Diyos isut, iti mangituray kada kayo, palubusan nyo, nga ti Diyos iso ti agtignay kada kayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo, ket ti Espiritu Santo, agtigtignay kada tayo, agtrabaho kada tayo, ket ikkan na tayo ti pannakabalin, tapnon makikooperar tayo, makipagmaymaysa tayo, ikan ni Apo Diyos, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. So iti daytoy man nga rabii, kakabsat, panunutan tayo man, ti kinaimbag ni Apo Diyos, kada tayo, uray lang, dahil pa nagtrabaho na ken ka, aramidan na ken ka, mabigbig mo kumamakitam kumadayta, nga kinaimbag ni Apo Diyos. Itibiyag mo, itibiyag tayo, nakadakdakkel. Nulad duma ko na tayo, awanan ti mga ayat kanyak, awanan ti naimbag kanyak, kaya mamuyo ka di, adda ti Diyos tayo, nga nakaymimbagken ka, nakaymimbag ka da tayo. Hanaka nga waybayan, adaman problemam, adaman dadagsen, nga panunutem. Kunan ni Apo Diyos ken ka, anak ko ay ayaten ka, han ka nga baybayan, tulungan ka. Masapul laeng agtulnog tayo ken kuana, kat agtulnog tayo ken kuana, addanto ti milagro, ngaramidan ti Diyos kan ka. Addanto ti milagro, ngaramidan kada tayo ni Apo Diyos, no agtulnog tayo kan itad tayo, nga naan-anay, ti biyag tayo kan kuana. Dawatek ka di nga makipagtakdar kayo kanya, kakabsat. Hallelujah, Lord. Agkararag tayo ka di. Lord, iti daytoy nga rabii. Nagsao ka kada kami, nga napnuan iti ayat, napnuan iti panagtrabaho. Lord, saan ka pa nga nagpatingga? Saan ka pa nga nagsardeng? Nagtrabaho kada kami. Adda ka pa lang, Lord, nagtultuloy kada kami.
Agtrabaho, agar-aramid kada kami, agtigtignay kada kami, agkonkonbiktar kada kami. Lord, anyakit din day nga kinaimbag nga raramidem kada kami. Saan lang nga nagpatingga nga intad mo ti anak mo nga na apumi nga Jesus. Nga natay gapo kada kami. Nailansa gapo kada kami. Naikrus gapo kada kami. Ngem uray pay, Apo, iti pan nakaipangato ni apumi nga Jesus. Adda pay laing ngagbinministro kada kami. Uray pay ti Espiritu Santo, Apo, agtigtignay pay laing kada kami. Lord, agyaman kami ti pandakabalin mo. Mabigbig ko ba daytoy? Isuway ti daytoy kadigarabii, Apo. Sagtunggal bay sa kuma kada kami. Ti kumakararag kan dawat da kan ka iti daytoy garabii, Lord. Tumulong ka kadi kadakwada tapdon agtulnog da kuma kadag ni saom. Idaton da kuma dagiti biyag da kan kaapo. Idaton da kuma nga si pupudno. Idaton da kuma nga napudno ti biyag da kan kaapo Dios dagiti yung kakabsat. Uray pay kadag agdagdag kada kami. Bendisyonam kadida, tulogam kadida. Yun nat mo kadi dahi taman nakabalin kay imam kadakwada po Diyos. Anyaman dagiti nga pakadadagsenan da, anyaman dagiti problema da, anyaman dagiti kasapulan da. Tulugam man kadida po Diyos. No pan nakaagas man dahi ta po Diyos kadagiti saksakit. Lord, iyon nat mo kadida itaman nakabalin nga imam kadakwada tapno naggasam kadida gaputid nagan niya po mga Jesus. Madaydayaw dahi tarapatig ganagan mo Apo, madaydayaw ka. Lord, san ka pa'y nga nagbalbaliw? Siya pa'y lagi di kalman itakan tiyag nanayon. No kasano Apo Diyos, ngayon naramid mo, kada di lalaki, nga paralitiko, Apo Diyos, tinakaskas daaw. Patyan mi, Apo Diyos, naramidam at kadagijay, nga masaksakit, itatay, titaytoy, nga rabii, gaputindagan ni Apo mi Jesus. Awan tinarigat kan ka, Apo Diyos. Kabailam, dahi nga ramidan, Apo, nga sakit, nga ikaten, gaputindagan ni Apo mi Jesus. Madaydayaw dahi tarapatig nga nagan mo, Apo. Madaydayaw dahi tarapatig nga nagan mo. Bendisyonan mo, Diyos. Dagiti pamati ti sagtunggal may sa kada kami. Papigsain na kami, patibkaren na kami. Apo, ti panagserbimikan ka. Awan kuma, dagiti agsanod kada kami. No di ka di panunutan mi kuma. Agtultuloy kami, Apo, agserbikan ka. Aging gana iti panagsublim, apanangala kada kami. Madaydayaw ka, O Diyos, madaydayaw ka. Aglawag ka kada kami, Apo. Aglawag ka kada kami. Kat, O Diyos, kasapulan mi pay. Dagita na do, Apo, apan nakabalin. Nga itad mo kada kami. Kat patyan mi, O Diyos, nga tipan nakabalin, kat addan kada kami, Apo Diyos, kat aramatan mi kumadaytoy, apan nakabalin, nga napnuan ti si papakumbaba, Apo Diyos. San mi nga aramatan, Apo Diyos, nga pagpalangguad? San mi nga aramatan nga pagtangsit? San mi nga aramatan, Apo, nga da kami? No dikat sika, Apo Diyos, ti masapul nga maidayaw kan may tantanog. Kadagiti suamin nga ramidem, kadagiti panagbiag mi. Kadagiti suamin nga aramidem, Apo Diyos. Kadagiti panagbiag mi, Apo Diyos. Anyaman ti kayat mo nga aramidan mi, Apo Diyos. Aramidan mi kumanga si Bapa kumbaba. Ket o Diyos, tulungan na kami. Madaydayaw dahi tanapateg nga nagan mo, Lord. Madaydayaw ka. Apo, kadagiti agdagdangeg kada kami agbuybuya itatta kada kami. No addadagay san pay nga naisalakan itatta, Lord. Isalakan mo kadida, Apo Diyos. Sagidem kadida. Madaydayaw dahi tanapateg nga nagan mo, Apo. Madaydayaw ka. No addamet nagjagdagdagag itatta, Apo Diyos, nga nagsardeng, ti panagserbikan ka, agsublida kumakan ka, Apo Diyos. Kat Apo, isublimida, kadagiti uneg, dagiti pagdaydayawan. Madaydayaw dahi tanapateg nga nagan mo, Diyos. Kat mapatibkar da kadi, mapabilag da kadi, kat mapnuda kadi, Apo Diyos, ti Espiritum.
madaydayaw dayta napateg nga nagan mo. Bendisyonan ti sagtunggal may sa kada kami Apo Dios. Kat Apo agyaman kami ti presensya, agyaman kami ti saom. Madaydayaw dayta napateg nga nagan mo Apo padaydayaw ka. Apo kukom ti so amin adayaw gloria ken panagyaman. Itay ti dayto nga rabii. Amay gapu tinagan na Jesus nga pumi. Dawaten mi amin dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. Tiyempo na tapno no itad tayon dagiti. Oh, okay. Praise God. Hallelujah. Tiyempo na dawatek kadi nga makipagtakdar kayo kanya kakabsat. Tapno no lakamen tayo ti aramidan tayo ti communion ita iti daytoy nga rabii. Praise God. No, ada kayo na pakilukat maluktan nyo kakabsat. Ket alain nyo ti ostya, ano ko tinapay. Kararag tayo kadi. Apo, iti dayto yung arabii. Agyaman kami ti kinaimbag mo, agyaman kami ti saom. Agyaman kami iti anak mo nga ni Apo mi nga Jesus. Ita iti daytoy nga rabii Apo Dios. Lagipen mi Apo Dios. Iti panakatay, panakailansan ni Apo mi nga Jesus. Babeen iti panang sagrap mi Apo Dios. Iti communion ita iti daytoy nga rabii. Dawatek kadi ken ka Apo Dios nga bendisyonam kadi dagitoy Apo ngayon kami amen itatay iti daytoy nga rabii nga panglaglagip iti panakailansa ken uray pay iti panagayos iti dara ni Apo mi nga Jesus iti bantay Kalbaryo. Agbalin daytoy kalaglagipan mi iti panakaisalakan mi Apo Dios. Madaydayaw dayta napateg nga nagan mo. Bendisyonam ti sagtunggal may sa kada kami iti panaglakam mi iti daytoy nga rabii Apo Dios. Amay gapu tinagan na Jesus nga pumi, dawatek amin dagitoy. Amen. Iti Matthew chapter 26, verse 26 kan 28, kunana ditoy. Idi mangmanganda, nangalan ni Jesus iti tinapay. Nagyaman iti Dios ket pinisina, sana inted kadag iti adalan na. Alain nyo daytoy, ket kananyo, kinuna na daytoy iti bagik. Lakamin tayo nga rikabsat daytoy, hostya kada tayo itata. Sumaganad, kalpasan na nangalay iti kupa, nagyaman iti Diyos, sana inyawat kadakwada, kunana, uminom kayo amin iti daytoy. Daytoy iti darak amang ted titulag iti Diyos, darak anay buyat, ngagpaay iti adu a tao, tapnon mapakawan dagiti basbasol. Lord, iti daytoy nga rabii. Agyaman kami, Lord. Ti panangitad mo ti anak mo nga bugbugtong nga napumi nga Jesus. Madaydayaw ta napateg nga nagan mo, Apo Diyos. Apo, iti inom mi ti kupa. Kanti panaglakam mi, Apo Diyos, ti tinapay. Dahil iti mga parangarang, tinagdakkel nga kinaimbag, kinagdakkel nga panangayat mo kada kami. Tapnon isu amin nga mamatikan ka, sana mapukaw no dikat di maadan iti biyag, ngagnanayon. Agyaman kami, Lord, kani Apo mi nga Jesus. Agyaman kami, Holy Spirit. Lord, iti daytoy nga rabii. Itultuloy mo ka di Apo Diyos.
iti mang bendisyon kada kami, tapnon dahito yung apan ang laglagip. Apo, iti panakatay, ken panag gayos ti dara ni Apo mi nga Jesus ijay cross. Lord, dahito yung kumati, agbalin nga pagtakderan mi, agtultuloy nga mamatikan ka, agserbikan ka, agdaydayaw kan ka, Apo Diyos. Ket sagtunggal may sa kumaapo Diyos, panunutin na, iti agserbikan mangited iti biyag na ken ka. Amay ka po tinagan na Jesus nga po umidawatin mi dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. Kaya po nang tapno itad tayo dagiti offering tayo. Kararag tayo kadi. Sakbay na nga itad tayo dagiti offering tayo. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Lord, iti daytoy nga rabii, agyaman kami ti kinaimbag mo, agyaman kami, Apo Diyos. Kaya marikrik nami, agtigtignay kakada kami, Apo Diyos. Kati daytoy met nga rabii, Apo Diyos, kat itadmi kan kadagiti seed faith offering mi, Apo Diyos, iso apagdayo kan pagserbi mi kan ka. Hanlay nga dagiti bagbagimit, mabalin mi nga ited. Uray pa'y dagiti pinangpagasat mo kada kami. Dagiti bunga, dagiti nagtrabahuan mi. Apo Diyos, kat mabalin mi met, Apo nga ited, apagdayo kan ka. Dawatek kadikan ka, Apo Diyos, nga bendisyonam, dagiti kakabsat nga mangted, Apo, uray pa'y kadagiti awan ti maited da. Sapay kadi Diyos nga bendisyonam, dagiti pagtrabahuan ti sagtunggal maysa kadakwada. Sapay kadi nga pagasatem ida. Sapay kadi Apo Diyos nga ikam ida kadagiti nabaknang nga salun at da iti naldaw-aldaw. Salaknibam ida kadagiti pagtrabahuan da. Kadagiti papanda kadagiti pagtrabahuan da. O Diyos, sikat mga iwan kadakwada. Sikat imangted kinabaknang salun at ken pigsada iti naldaw-aldaw. Madaydayaw dahil tanapateng ganagan mo, Apo. I-bless mo met, Apo Diyos, oray pa dagiti paset, dagiti pamilyada. Sapay kadi, Apo Diyos, nga saan mo ida nga baybayan. Madaydayaw dahil tanapateng ganagan mo. Bendisyonam ti sagtunggal may sa kada kami, parang ayem ken pagasatem kadi, iti sagtunggal may sa kada kami, madaydayaw dahil tanapateng ganagan mo. Ket dagito yung, O Diyos, nga seed faith offering, maipayda, Apo, apagdayaw ken pagserbimi kan ka, ket sika, Apo Diyos, iti pakaipayan namin dagitoy. Ket kukam, Apo Diyos, amin adayaw, gloria ken panagyaman, amay kaputinagan na Jesus nga pumidawaten amin dagitoy. Amen. Praise God. Kumanta tayo timay sa kanta. Praise God. Hallelujah. Siksik, liglig at umapaw, magigay tayo sa Panginoon. Praise God. Hinihiling ko nga kay Pastor na siya ang pang closing prayer natin. Praise God. Hallelujah. Lord, hallelujah. Tumayo po tayo. Oh God. Hallelujah. Tumayo po tayo Lord. lahat. Hallelujah. Sa ating Oh, pawakas hallelujah. na panalangin. Hallelujah. Oh God. Praise God. Oh, Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, once again, Lord, we thank you, Lord, for your Hallelujah, word, Jesus, Lord. the word of encouragement, oh God, in the midst of us, Lord. Hallelujah. Hayaan mo, Panginoon, na ang iyong Oh, salita God. ay patuloy na maging kalakasan ng bawat isa po sa amin, Panginoon. Amen, Lord. At hayaan mo, Panginoon, na patuloy kang mangusap sa buhay ng bawat isa po sa amin, God. Panginoon. God. Maranasan namin, O Diyos, ang Amen. iyong pagpapala, O Yes, God. Lord. Hallelujah. That your word will Hallelujah, not come back to you void, O God. Amen. Salamat, Panginoon, sa mensahe mo, O God. Hallelujah. Hallelujah, Lord.
na siya naming kalakasan, Lord. I pray, O God, that this word, O God, that we heard, O God, is not only that we are only a hearer, but we are going to be a doer of your word, O God, Hallelujah, Lord. Lord. Maranasan po namin, O Diyos, ang iyong mayamang Hallelujah, pagpapala sa buhay ng iyong mga anak, Lord. Oh, And I God. pray, O God, Lord, patuloy mong katagpuin ang lahat-lahat ng aming mga Hallelujah, pangangailangan, Jesus, Lord. whatever it is, Lord. It might be financial, it might be relation, whatever we have, O God, Lord. Patuloy po namin itataas sa iyo ang lahat ng aming mga pangangailangan, Lord. And I pray, Lord, na patuloy kang kikilos sapagkat, Lord, ikaw ang Yes. aming Diyos. Yes, Lord. Ikaw ang aming Panginoon na pinagkakatiwalaan, Panginoon, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Lord, pagpalain mo ang iyong mensahero ngayong gabi, Panginoon, Lord. Patuloy mong ibalik sa Kanya ang kalakasan, O Diyos, ang katalinuhan, Lord, at bubuhat lamang sa iyo, Panginoon. Patuloy mo siyang gamitin in the very mighty way, Lord. Hallelujah. Na maghayag ng iyong salita, Lord, that we not only here inside the church, but Lord, we can go out there and we can reach out more souls, O Amen, Lord. Lord. Hallelujah. Na Lord, ang iyong pagpapala ay dadaloy, O Diyos, sa iyong sa mga screen ng kanilang mga computer, Lord. Those people who is watching, O God, hayaan mo, Panginoon, na maranasan namin ang iyong pagpapala, O Diyos, sa buhay ng iyong anak. Kaya nga, Panginoon, ang dalangin namin, Lord, Pastor Red, Lord, patuloy mo siyang pagpalain, patuloy mo siyang bigyan ng wisdom that coming from you, Lord. Bigyan mo siya ng katalinuhan, kalakasan, Lord, hallelujah, na patuloy mong ginagamit sa iyong gawain, Lord, sa Ilocano service, Lord. Lord, salamat po sa buhay ng iyong mga anak. Pagpalain mong bawat isa, Lord, maranasan namin ang mayamang pagpapala ng bubuhat lamang sa iyo, Panginoon. At Lord, patuloy namin aangkinin ang tagumpay sa aming buhay, Lord. Patuloy mo kami samahan, O Diyos, as we get out, as we go out in this place, Lord. Lord, at kami ay makakasalamuhan muli sa sanlibutan, Lord. Maranasan namin, O Diyos, nakasama ka namin, O Diyos, saan kami dako pong maroon, Lord. That your word will penetrate in our heart, Lord, at aming itong ipamumuhay, Lord. Our light will continue to shine, O God, Yes, through your people out there, Lord. Amen. Lord, salamat po, Panginoon, at patuloy naming aangkinin ang lahat ng tagumpay sa hapong ito, sa gabing ito, Lord. Magmula pa lang kaninang umaga hanggang ngayong gabi, Panginoon, nararanasan namin ang iyong presensya, Lord. Hallelujah, Lord, we claim victory tonight, O God. At Yes, patuloy Lord. naming aangkinin ang tagumpay Amen. sa aming Amen, buhay. Sa iyo ang kapurihan, sa iyo ang kaluwalhatian, magpakailaman. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Everyone says, Amen and Amen. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah.